Бе то е. Далада жаңбыр құйып тұр, погода дерзкий, осындай погода ұнайды маған негізі. Жақында телевизорден айтқан болатын, Лос-Анджелес қаласында қар жауады деп, телевизор көрейікші, диванда отырып. Ей, пульт қаяқта кетті? Мін тұр екен ғой. Е, телевизорды қосайық. О, мультик! Мен жақсы көретін мультик қой мынау, супергеройлар туралы. Мынау супергерой бәрін көмектесіп жүреді, бірақ мына жерде көмектесіп отқан жоқ, шалдырайын деп отыр. Нервный, what the fuck? Жақсы еді ғой, мынаған не болған? Эй, қайсы мұны? Жаңбыр жауып тұрғанда ерігіп жүрген. Көрікші. Қазір, қазір. О, қалай жағдай, Али? Не алып жүрсің? Жаңбыр құйып тұр ғой далада. Жай жүрсің бе? Жағдай жақсы, сол тірліктермен келгем саған. Базар нет кеттік онда үйге, далада жаңбыр жауып тұр ғой, су болып қалған шығарсың. Солай де, жаңалық көп дейсің ғой. Сен жақында Поршені сатып жіберді дейді ғой, сөйтіп жаңа машина алыпсың. Иә. Че там не тірлік айта берсей? Тірлік болғанда былай ғой, бүгін біз банкті ойнайын деп жатырмыз, соған водитель керек. Да ну нафиг, қандай банк тағы да? Пландарың дайын ба вообще? Иә, пландардың бәрі дайын, қасы мен мәуленге айтып қойдым. Ну окей, қай банкті ойнаймыз сонда? Осы қаладағы номер екінші банк қой. Е, сен бір реттегі машина не істедің? Жүр кеттік, көрсетем гаражда тұр ғой. Базар нет, жүргізіп қойдым оны. Алдымға екі дөңгелегін сатып алдым, сосын капотын ауыстырдым. Короче, базар нет жалпы айтқанда. Жаңа светке бояғансың ба? Сар сияқты еді ғой. Иә, оранжевый светке боядым, бірақ әлі оң жақтағы есігін тапқан жоқпын, есіле шо. Қазір күте тұр, сәл алдыға жүрейін, содан кейін отырасың. Давай отыр, кеттік. Қазір солға қарай бұрғанда есіктен шығып кетпе, самое главное. Че там тартысы қалай, базар нет па? Тартысына әңгіме жоқ, бірақ жайды. Бұл машинамен 40-тан асыра алмайсың, қайдағы жайды? Документтерін істеттің ба? Сол сенің таныстарың бар еді ғой, документ істейтін. Иә, бір жігіттер бар еді, айтып көремін ғой. Номер седесті қаяқтан алғансың, жап жаңағы? Сатып алдым, қаяқтан алсың басқа? Базар нет, қандай мерс бұл? S500 ғой, 222 кузовта, V8, 455 лошадиный сил, максималка, 250 км/ч, кожаный салон. Короче, дерзкий машина ғой. Сен бұндай седандарға қызық қойшы едің ғой. Иә, жақында басқа машина ғой. Кеттік онда. Ема, маған бұл машинаның бір ұнаған жері салоны дерзкий екен. Осы машинамен тонаймыз ба банкті? Иә. Сыртына қара пленкамен қаптау керек. Интер қара деп ойлайды, потом ауыстырып тастаймыз. Мәулен мен Қасым қайда? Олар магазинде жүр, маска анау мынау алып тонап алады. Қазір соларға барып қайтайық. Жарайды. Осы жерде ма олар? Иә, қазір шығу керек. Ән келе жатыр ғой. Жүрістерің қарашы маньяктарыңды. О, қалайсыңдар, ә? Жақсы, өздерің қалайсыңдар? Окей ғой бәрі бізде. Че там, алдыңдар ма керек заттардың бәрін? Конечно. Осы жердегі Лос-Сантос кастомға кіре салайық, пленка жабыстыруға. Ема, түрлерің маскы мен дерзкий ба? Короче, кеттік, отырыңдар машинаға. Джиги, менде мандырар. Ой, Қасым, түче бе, бандағдай бола. Все, жігіттер келдік, дайынсыңдар ма? Давайте кеттік.
Давай, айда, айда. Бізге атып жатыр ғой. Мына жерден оңға бұрыл. Үйлердің арасымен өтіп кетейік. Давай, газуй, газуй. Мына жерден парковкаға кір. Жоқ-жоқ, қарай. Мына жерде примерно қанша бар? Бұл жерде примерно 7 миллион ақш доллары бар. Базар нет, нормально. Кетті онда. Қай жігіттер бәрі ойдағыдай болады. Қорықпай ақ қойыңдар, бұл жай ғана тексеру. Жарайды. Бүгін тура осындай машина мен банк тоналып еді, бірақ қара едім ол. Бұндай мәрістер көп бол? Багажник ташшы. Ой, багажник теш нәрсе жоқ бәрі бір. Ашай. Жарайды, жарайды. Мынау не бәле? Али! Жігіттер, қазір мен сіздерге келіп, тез кетіп қалайық.